Bokajan subdivision ke parlo pon amar janalong ningkan trok arta arlo so ring arlo kiti tanga bangar pum ke long pon. Gilani Atul Bihari Vajpayee Bhawanalong ningkan phokep ke pleng Black Day arani kata London. Bokajan subdivision ke parlo pon amar janalong ningkan trok arta arlo so ring arlo kiti tanga bangar pum ke long pon. Bangso alam ki ke klang ponang kok laki kiram tang bo signify in koira ke thomarni adap apaya bang sai ka chongda dam pen ke sangapor hem wang pen asupia phan nangka chiri che theklong le data jok VDP atuma phan lapen Bokajan police station along lam hoyalo pidamsi rong arara tumpen ritar lip ponsi ring arlo ningkan trok arlo so kithi tanga bangar pum long pon lo. Bangso kisung aporohut kisung ke podat ahem tuna tumpen Ranjit Bosumatari aphan Hontepon Anparata la bangso puthak ahok perakang sai longwek nang jipura patumi arni kang samapor hamphang asong atumpen chenglok talbalijan sukhanjan Bokajan along armu chejeng ponsi odlang no kachomatha mate claim wek abang hu aphan arona teng insai pen kok that sitami pivek nang jipusi ke hang pon pedo. Bangso kisung along Karbi Anglong Autonomous Council EM Modhiria Dikhial Phukan Alangli Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan Pachini Ponsi Alangli pader de pin pen apia po tumaphan tongsikot pen tangka suri phokep atangka MSC pin pinga rengma arideng along nanglo dun pen bangso tangka Karbi Anglong Autonomous Council EM Modhiria Dikhial Phukan hen pinga rengma MSC Sorbon Kumar Telenga Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman Laichaning Leng Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman Philip Teron Alangli tum bangso tangka suri phokep atangka apaya po tum arideng pajirpon. Bokajan penili tuma phenangke Muhiram Teron angkelo birta Public TV Karbi Anglong. Gilani Atul Bihari Vajpayee Bhawanalong ningkan phokep ke pleng Black Day katalon pon. Nijang Karbi Anglong Gilani Atul Bihari Vajpayee along signify in koira pho arni West Karbi Anglong District Bharatiya Janata Party atumpen ningkan phokep Black Day arani katalon dun. Bangso jai meglaki surhini rakre plia ningkan Narendra Modi Prime Minister kichocheng aningkan pensi India det pialong arni ki ik arni pu talon bom wang bom lo. Bangso jai meg jasemet Bharatiya Janata Party atumpen katalon pon nangkok alam theke lapuhen lo. India det pialong atokano kedo arat atumpen tame kedam tang kresir kebla trok sikebla pho wo signify in koira pho arni Indira Gandhi Prime Minister ke coba mahut det pialong kaca song arat tumko anone kisung nang pu chini nang jipu ajoine si talon pon lo. Lason taksi asama det arlu tami a district tin along tami aningkan wang talon dun bom si pining lit hot tami West Karbi Anglong District Bharatiya Janata Party atumpen talon dun lo. Bangso arni ki ik arni ka talon dun along Assam Pradesh Speaker Horen Singh Bepen kiram tang asorkar atum kachari kechok chejok nona phi kepaklar ponji aphan bor ipon pu. Laso phi Narendra Modi Prime Minister anghoy nang ingni pen penang an paklar pon lopu alam the aputhak mandal committee atumpen pachini pon. Dongka mukam pen nili tuma phenangke rangsena kathar nangke lo birta Public TV Karbi Anglong. Ajay mek bangke lake Assam Pradesh ahin pen itum han direction dolo lasila bangke itum Black Day pusi talon pon lo laso Black Day talon nang poka thir bangke 1975 25 June ini arni an ningkan phokep pleng lo silaso ningkan phokep le pleng setami khulaso hot det pia Pradhan Mantri Indira Gandhi si chari pon bom
hula sohot alangli laso emergency hula so wansi deda muluk tumphan kosonsi ka chenek ma laso alama puthak bangke anutin da chini nei la sini tum Bharatiya Janata Party tum bangke pinier nita la 25 June bangke Black Day athela bangke Democracy Fan Murder Day putani tum bangke talon ponlo asila so alama puthak bangke pini karjokorta tumphan se hangsi laso district level pen ho grass level anta laso alama puthak bangke chini nangji athike hula sohot bang government tum rat phan ka chenek kosonma pan ma ka chenek mane tum alam pen bang chethanun e ana ka chenek bang hula sohot dolo sa piniarni 2014 aningkan det pia Pradhan Mantri Narendra Modi chari det pen aphi dak bang ke lahai ki sung ke boy abe pin pen rat phan kosonsi mane ing samjin pen reng dog reng ni pen ke dolongi ma lahai abar sai si alangli bang ke klem pon lola si lahai hula sohot ke phot nang alam bang ke piniarni ta ratum chini nangji athe ma dak ke kapre ka party tum Bharatiya Janata Party ke claim ke chokche pula tum ke paklang pen ando lasi pisi chokche derlo puana kime ke claim afianda pini tum ke claim ke chokche pula tum ke paklang bangke ni tum mangai kai tala tum han condemn lo lasi lahai alama putha khula sohut a government tum ke claim ke dam ke chokche a joine pini arnianta penan pelarji paklarji phan bangke akisung dopon bom lo setame non an bangke deputy Pradhan Mantri non ningkan crazy ke plank sewa susasan garib koilan laso aslogan pen dak rada tum phan la hai kisung ke boy pen pe jok una kam bang kalangli claim pon lola sipini nitum aso Black Day arni bangke nitum district level mondol level morsa level karjokorta tum phan chehang lo latum through pen ho grass level an ta la hai alama putha grat long pelinangji itum ke claim ke choga joine hula sohot unitum akisung alam se tami pini arni tum ahin pen chini ponai pu alam bang sin itum bang dak chingwai pon dak bangke pini appointed speaker hisab pen dak state penangke to idundo itum abarim MP Horen Singh Bea ke hai pini dak appointed speaker lo alangli bang si dak pen bangke itum karjokorta tum phan hula sohut ke pho kisung ke pho alama puthak bangke rat phan bai tum karjokorta tum phan alangli pensi pachini pon lo la bangke lage district level an chotpot itum dak district committee sai hem long bang chini tum bangke la so jai mek bangke dipon lo la bangke district long bangke long wedan chi dopon polasi la dak sob karjokorta tuman hanglo tasila tuma thro pen bangsi la grass level an bangke la so alam bangke pele phan bangke pori pon po